Аллагьас нилъер гьаб зияратги къабул гьабеги, Буйнакскиял ГӀабдулжалил афандиясе гьабураб, цинги нужее баракат буго, нижееги щвараб. КигӀан кин буаниги гъол цересеб тайпаялъул гӀадамазул, гӀалимзаби рукӀа, устарзаби рукӀа, жодорго хасаб хаслъи буго гъозул. Мисал бачилеца нужее гӀелмуялъул рахъалъ. Хъвартихьуни цӀалулел заманиялъ АхӀмад-хӀаясул МухӀаммадица нижер цӀалулеб букӀана ШархӀу Сиркул ГӀайн абун тӀехьха. Стихаби ругъул гӀарабалъ ругел, цинги шархӀ тӀад гьабураб. Кутакалсан пайда бугеб мутагӀилзабаз. Ос абун нижеда жиндиейила, дир вас, СалтӀаса ГӀали-къадияс макьилъги вачӀун чанго дарс цӀаланил гьаб тӀехьалъулин аб. Анжакъа къоялъ чан мутагӀилха ватил гьединан цересел гӀалимзабаз макьилъ вачӀун дарс цӀалулев. Доб цебесеб дозул своеобразный хаслъи буго. Доб нилъер цебесеб умумузул пихъияс своеобразный хаслъи букӀара кинигих. Доб нилъеда кӀочезе бегьулар. Гьелъго ГӀабдулжалил афандиги Аллагьас гъодинан гьавурав чи вуго. Щайин абунани, гъов вуго Бахлъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадица гӀезавурзеги гьавун, СагӀид афандиясухъе кьурав чих. ГӀезеги гьавун. Гьанже Бахлъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад ккола, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасул рукъу гӀарав чилан абизе бегьила, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ГӀарифгун цадахъ. Гьанже дуца халабеха Сайфулла къади, ХӀасан устар, МухӀаммад ГӀариф. Гьагъаз гӀезавурав цингиха ГӀабдулжалил афандиясул жиниго хаслъи букӀинарищ? ЛъикӀаб хъулухъги лъикӀаб гӀарацги бугев чи, дов коммунистал заманиялъ Инхоса кӀудес гьебги тун русулъе вахъайин абураб, гьагъаб кинабго хъулухъги тун русулъе арав чиги вугъ. Гьанже гьеб жоги жакъа чамас гьабулев? Цинги гьеб гьабуларо. Цинги вацӀцӀалъи Аллагьас гьесие кьун бугоха тӀокӀалъ нахъе гьечӀебгӀан цӀакъ. Цо лъарагӀ ятана дида Хасавюртала, дун цо лъалев васасухъе индал, ГӀабдулжалил афандигун цадахъ хӀалтӀулей йикӀарай больницалда, гъолъ бицана гъосул рацӀцӀалъиги, гъосул порядокги, гъосул яхӀ-нич намусалъухъ. Бицана гъолъха бокьарав хӀалтӀухъан гъосаса хӀалтӀарав гъозго бицула. Гъозго бицу. СагӀид афандияс амру гьабулеб къоялъ абуна гъосда, жакъа лъизагӀан мун вукӀанила чорхдул къачӀалев, жакъаласа нахъе мун лъугьайила рухӀал къачӀазейилан. Ну, захӀмалъи баччизе кколеб буго, Аллагьас тавфикъ кьеги, гъосие сахлъи кьеги. Гьеб буго нилъеца гьабизе кколеб дугӀа. Гьанже гьаб бакӀалда цевеги чӀун гъос бицули дидаго рагӀараб жо буго, гьанире жанире улагуйила, МухӀаммад ЯгӀсуватула, къуддиса сирругьу, тӀоцеве ванухъ. Нилъеца дов кквелила васитӀалъун Аллагьас, цинги дов гьуркьу кквеялдалъун Сайфулла къадияс нилъ къабул гьаризе рукӀизе. Гурищха? Нилъер цо хӀакимасда тӀаде улеб маха нухал ралагьула, цинги связал ралагьула, магӀнавияб куцалъги гъодинанго букӀула. Щайин абуни, дида дунго лъала, нужеда нужго лъала, щиб мунагь нилъехъа ккараб, щиб кколеб абун, кигӀан кин букӀаниги нилъ гъоз къабул гьаризе рукӀизе. Гьаб ракь бу Сайфулла къадияс бус, гьаб ракь дов замания. Сайфулла къади, къуддиса сирругьу, хварав ккола 1919 абилеб соналъха. ХӀасан устарасдаса гьитӀинав вукӀун Сайфулла къади кӀиго соналъ. КӀиго соналъха. Гьажибго макъамалъул рахъалъ тӀадегӀанав вукӀинарищха? Гьаб ракь бусун буго гъос гӀиги жанибе гъунха, даран-базаралъул чи вукӀун, гӀиялги цӀезабун бусарав. Гьаб бусизе кумек гьабурабги ккола Къамаруддинилан чиясха. Къамаруддинилан лъарагӀав вуго гьав Казанищалас, агъо Зайнулла Атаев абулев гьагъасул прадедушка ккола гъох. Гьагъасул прадедушка. Гьанже цинги Сайфулла къади хвалил бусада вугеб маха гъов Къамаруддинида рагӀула, бихьула цо гьадин квер гьавулев Сайфулла къадияс вачӀайин абун. Дие гъо Зайнуллайца бицараб жо буго гьеб. Буйнакск вукӀун дов заман, гьанже 1919 абилеб сонеб кколаха Дагъистаналда ахӀи-хӀур бугеб замах. Буйнакск вукӀун сверун ккун, дов махалъ цинги гьадал революциялъул заманиялъ солдатаз гьадаб бакӀалда гьоркьоса инеги ун, хвалил бусада вугев Сайфулла къадиясда тӀаде щулаго Къамарудин. Гьагъаб бакӀалда рухӀ бахъулаго гъосда аскӀов вукӀарав чи, гьаб кӀиго-лъабго круг гьабун бугеб гьагъаб бакӀалда гьоркьосан гьакидаги лъун вачулаго Сайфулла къади гьаниве. Гьедин вукъаруго гьаниве. Гьанже гъов МухӀаммад Ясуб, цинги 37 абилеб сонха репрессиялъул заман кколав. дов кквецӀиги ккун тӀамурав жанивха. Гьанже досул заманаялъ вукӀула Лачен абун, ингуртахъа чиха цӀаларав чи. Дос дугӀа абулаанила, БетӀан Лагьин, дуца жиндир устар жанив тӀамурав туснахъалъув вачин живилан. Цо чанго къуялдасан жанивги тӀамун гъосда аскӀов ккарав вугоха камералъха. Гъосда аскӀов ккарав вуго камералъха. Гьанже гъов вукӀула цо чи жанив тӀамурав. МухӀаммад ЯгӀсубияс абула, мунила метерсейисал къватӀив индал дуца жодор гӀагаразда гьадин вас вукӀула гъосул МухӀаммад Расул абун гъозда бицейила жал гьадин вукӀин абун. Асда ккола жо къватӀиве кинин ула смертный казги кьун жанив тӀамун вуго чилан абун. Цо кӀиго къоялдасан вачӀула, лъабго къоялдасан гъо туснахъала вугев чи къватӀиве вилълъайилан гъосда, къватӀивайилан гъосда. Вас абула къватӀиве кинила жинила хва жиндир ресги гьечӀил гьанив хӀалтӀизе бейлалищ режу тезейилан, тулагъо гьукучилъунха, гъура жанир хварал жаназаби къватӀир русизеха рукъиз. Цинги цо нуха гъуве щведал жаниве, туснахъалъув жаниве, гъосда ватулаго МухӀаммад ЯгӀсубги Лаченги тапчана атлъун хвезеги хун. БахӀин абуласха, гьал цо батӀиял чи ругила, жив къватӀив вахъулелъиги лъалеб, гъос русизеги русун гъол, гъол жаназабазда тӀад рукъула, цинги домаха цо турут гьадинасеб жоялъ жемизеги жемух. Жемизеги жемун. Гъуба цо зунуги чӀван букӀула гъосха, зунуги чӀван букӀула лъазейилан. Хадуб гъосул вас МухӀаммад Расулилда жо бихьизищ гъосул гьав мукӀулевле Дербенталаха гъол чӀварал. Гьанже хадуб чанго сон ун хадуб макьилъ вихьулаго МухӀаммад ЯгӀсуб, къуддиса сирругьу, жив гьанив течӀого нахъе щейила вачуларевилан мух. Уха, МухӀаммад ГӀариф афандиясда вихьулаго нахъе щейила вачуларевилан. Гьанже машинада ункъо щугел къасеха къадги бевларе гъоб жаназа бахъизех. Багълъав кӀудияв МухӀаммад ГӀариф, цогидал гъуре дов МухӀаммад Расул абун вас гъуре арамахалъ, цинги дуре улаго машинадав МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирругьу цо гъапуллъулаха, асда макьилъ вихьула, цинги дов Лачен жиндие ракӀгъезе буго, МухӀаммад ЯгӀсубги вачун живгойищила тулев вуго живилан. Гьанже къасд гьабула довги вачизех, довги вачизех. Гьанже дуре щварумахалъ доб рукъараб бакӀалда русуги лъугьун батун гьадин алукӀула киб бугел лъаларуго доб жаназах букъараб бакӀха. МухӀаммад ГӀарифица абула, къуддиса сирругьу, эс жиндани кколила гьаб бакӀала гъоркь вукӀин вавай абун. Багълъав кӀудияс абула, къуддиса сирругьу, жиндаги кколин абун. Газа кьабураб махалъ доб кӀиабила чӀвараб занида нахъабала доб газах. Доб нахъабала доб газа. Гьадин бахъизеги бахъун гъоб жаназа, кӀиябго бусула къасе гъазданушиб. Гьаниб гъоб бухъун чиги хӀадурун рукӀинарищха? Гъо МухӀаммад ЯгӀсубиясе щибго жо лъугьун гьечӀоанила, 17 сон чӀван вукъун барав чиясул гьадинан хъвараб махалъ, ай, биялъуда щиб гӀадин лъалаанила гъох, щибго лъучӀеб жо букӀанила. Гъол лаченилги гъодинанго букӀанила, гъо цогидасда хъатӀараб цо бакӀ букӀанила гъосулха цо дагьаб хисараб. Гьанже гьаниреги рачун, гьанир рукъарал гъолх. Цинги гъов вукъулеб заманаялъ, гъов вукъулаго аскӀов вукӀарас бицараб жо нижее гъоб, МухӀаммад ГӀарифица хӀудилаго абулаанила, МухӀаммад ЯгӀсубиясда тӀаса лъугьайин жинда адаб цӀунун бажаричӀин абун, тӀаса лъугьайин жинда адаб цӀунун бажаричӀин абун. Цинги гъов МухӀаммад ЯгӀсуб ХӀасан устарасдаса, къуддиса сирругьуясдаса, саназ гьитӀинавги вукӀун вуго. ХӀасан устарас гьадин заман бан букӀарани, гъос ХӀасан устарас хъваралдасаги гӀемер тӀухьдулги хъвалаанин абулев. Щегъав кутакаласан гӀараб мацӀалъе жоялъе гьунар кьун вукӀарав чи вуго. Цинги гьединан рукъарал руго гьал гьанир, гьедин ккезе ккарав дов Къамарудинги гьанив вукъарав вуго Сайфулла къадиясда аскӀов, цоги-цогидал лъикӀалщинал чи гьанир нилъеда лъалел-лъаларел. Аллагьас нилъер талихӀ бу, лъикӀал чи рукьулеллъун ратих. ЛъикӀал чи рукьулеллъун ратих. Аллагьас нилъер наслабазулъ гьеб камун тогеги, эзул адаб цӀунизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гӀадаталде биччачӀого, вацал, гӀадаталде. Гьаб дин буго бацӀцӀадго цӀунизе кколеб жо. БацӀцӀадго цӀуничӀунани гьаниб гӀемераб жулагъули лъугьун чиясда ккун бажаруларо. Ккун бажаруларо, кквезе кканани дов вукӀине ккола Ала лиллагьи ад-дину ал-халису абухъе, Аллагьасе бугила бацӀцӀадаб ихласалда бугеб дин, гъодинан нилъеца гъоб кколелъул. Гьанже нилъ жанир рилълъин руго жиб-жиб бакӀал чӀанщинахъе цо алхӀамги лъабго къулгьугих. ДугӀа кьун-кьун, дугӀа кьун-кьун, гьедиган мун щвелаха нилъ дуре Сайфулла къадиясда аскӀуре, цинги цо гьитӀинаб къулгьу дубаги абун хадув МухӀаммад ГӀарифихъе дуре тӀадехун, цинги хадув къватӀиреги рилълъун лъугӀун телаха. Аллагь. Аллагь. Хабат аскӀор ругеб мехалъ, гъоб рабитӀа абула, досул равхӀани цебе бугеб киниги досдасан лъикӀаб хӀал бачӀулелъун хал гьабула. Цинги МахӀмуд афанди чӀезавун гуро хабичӀулев гуро, гьеб нилъ ГӀабдулжалил афандис цӀехараб жо буго. Цинги гъола абула рабитӀатул маййит абун, хварасде абула рабитӀа. Ата гуруго цоги бакӀалда ругеб мехалъ, МахӀмуд афандиясде гурони гъоб рабитӀа абизе тӀарикъаталъ биччаларо, накъшбанди тӀарикъаталъ бичӀчӀулев гури. Хабада аскӀов бугеб мехалъ, гъо тӀарикъаталъул устар нилъер силсилаялда вугевха, цинги гъосдасан нилъее Аллагь лъаялъул магӀнавияб нур бачӀунеб хӀисабалда хал гьабула. БичӀчӀана гури. Жакъа тавбу дуде, Таввабу РахӀим, танин тӀолго квешлъи босанин дуде. Дуца кумек гьабе квешлъаби тезе, таризе виччаге шайтӀан хадурлъун. Мун БетӀергьан вуго, дун дур лагъ вуго, дуца тавфикъ гьабе тавбу цӀунизе. Тохлъанин, БетӀергьан, гьанже лъизегӀан, лъугьа рахӀмат тӀаса тӀувитӀе дуца. Астагъфируллагь дир кидаго дуде, босанин, БетӀергьан, тӀекъаб нухги тун. РекӀекълъанин, Аллагь, квешлъабаздасан, кинабго мангьият гьабиялдасан. КӀалалъ, мацӀалъ букӀа, бухъ-квералъ букӀа, киналниги лугбуз гьабураб букӀа, хасго рекӀел ният, чорокаб хиял, халикъ танин дица, тубту илайка. Бералъ, гӀиналъ букӀа, гӀавраталъ букӀа, гӀаси-фасикълъулеб калима букӀа, кинабго-щинабго шубгьаяб букӀа, танин, Аллагь, дица, гурхӀа мун дида. ЖахӀда-хӀусуд букӀа, хӀалхъублъи букӀа, хӀарамабщиналде бербалай букӀа, кибру-сумгӀат букӀа, цогидаб букӀа, рекӀекълъанин танин тохлъараб бацӀцӀе. Рихьдае, цӀаруе гьабураб букӀа, гьавай шайтӀан бергьун лъугьараб букӀа. РакӀ бухӀан, Аллагь, дун пашманлъана, лъугьа дир тӀаса, гьаве дун къабул. Диналъул хилифлъи, хвел кӀочон вукӀин, хасго нигӀматазе шукру тун вукӀин. РакӀ бухӀан, Аллагь, дун пашманлъана, лъугьа дир тӀаса, гьаве дун къабул. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Оцу къиса бу нилъеца ВалихӀаясеги дугӀа буна, гурищ, отдельно щай нилъер районе имамлъун вукӀарав чиги вуго, изан нилъер пайда щварав чиги вуго, диего дарс цӀаларав чиги вуго, Аллагьас даража тӀадегӀан гьавеги. Дов СагӀид афандиясул вукӀана лъикӀав гьалмагъ гьудулха, ГӀалил ГӀабдурахӀманил абулан устагъ. Гьанже хадувехун гьудул лъугьинегӀан цеве цо хубги къутӀун, гъо ГӀалил ГӀабдурахӀманил хубги къутӀун улаго чӀезе чӀун СагӀид афандияс бицараб ккола, гьав ГӀабдурахӀман вукӀанила цинги ха хурзал рекьулевха тракторала. Жив асухъе анила жиндир хурщейин бекьуларебинавун. Ас жинда абунила, жеги гьаб тӀарикъаталъе жо лъугьина замаха бугеб. Ас жинда абунила, СагӀидин, мун жинда аскӀов чӀейин гьанив, жиндир гьаб хур лъугӀараб махалъ вилълъине дур бекьизе, жиндихъе чи рачӀун гъоз жив толарин, жинца абизе гьас ккун вугин живин абун. Гьанже къуялъ гӀодукӀун вукӀинарищила жив асда аскӀов балагьун асул хур бекьиялъухъ. Гъос жинда абунила, СагӀидин, гӀадамаз абулин мун чӀухӀарав чи вугилан, мун чӀухӀарав чи вукӀунечӀин мунинавха. Гъо чӀухӀарав чи вугин абулев вукӀун вугилаха гъоз жив рехъадаса вачӀулема гудекӀан къутӀун ине нечун, ОкӀа нечарав чи СагӀид афанди къвесиру. Жив цоги нухдасан уланила рукъуве. Гьанже гъол гӀадамазда ккунха салам кьечӀун жив чӀухӀарав чи инавха. Гъозда кинха гьабилеб? Гьелъ гъоб хабада аскӀоса улемахалъила гъов лъалев чиясул салам кьечӀого арама гъозги абуйла, гъозха хунугониги гъозда лъалелъидал, гъозги абуйла гьадав чӀухӀарав чи вугин давинавха. Гьелъ кигӀан киман гъо цо лъалев чиясул хабада аскӀоса улема заман гьечӀунани цо алхӀамаги цӀаличӀо тугена цебичӀулев гуре. О, хварама нилъеги бокьулев жугьин гъо. ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавиясул заманалъ йикӀуна нусилъаре херей гӀаданха. Долъ абун буго асда къуддиса сирруясда жий хвагийилан дугӀа щейин гьабуларебиланха. Гьанже саналгиран тату хун букӀиялъ, гъос абун буго гъолда хварал жалго тейинавун. Хварал жалго тейин. Гъолъул магӀна букӀанила гъо жиб-жиб къуй цӀалун-цӀалун къулалхӀан гъол хваразе кьулеб букӀун, гъол хвараз дугӀа абулеб букӀун бетӀанал ай хвезе тугейин гьалъул гӀурму халалъагилан. Гьелъ нужеги къварагӀани хвечӀого вукӀизе. Нуца умузе цӀалун кье, хасго рузман къуялъ хабадейни бегьула. Дица нижер, нилъер гӀолохъабаз магӀарухъ бугин гӀемер абула. Невац гӀурмуйнагӀан нужер хӀалтӀун хварал умумул руго. Дурани ракӀан ругичӀого рузман къуялъ, а хубалалъе кигӀан рекъон букӀине, цинги васха, нилъер руччаби уларелъа вас рузман къуялъ цо 5-10 минуталъ халаго гьечӀониги цо алхӀамги лъабго къулги салату фатихӀ цӀалун эбел-инсул хабада аскӀов цинги вихьизеха. Эб рекъараб букӀула вичӀул вуго, нилъее гӀоло рухӀги кьураб, нилъее гӀоло сардалги ручӀарал, умумузул хабада аскӀов цохӀо лъагӀали цо къуялъ гурони вихьуларев чиясе гьелдаса кӀудияб рогьо щиб букӀинеха? Я. Гьеб жо хӀалихьалъи буго, гьеб жо, жанищ дудахъ. Гьеб жо хӀалихьалъи буго. Цо гӀолохъанама хъизан-лъимал хӀебтӀулаго цо заман гьечӀониги, хварамахалъ нуж гъол умумузул хабаде щвечӀого рукӀуге, ще, рузман къоялъ хабаде хьвадиялъин абула, чӀаго ямаха нилъехъа гъозул хӀакъалъулъ ккараб тараб жо Аллагьас гъоб чуриялъе сабаблъун абулинавха. Цинги гьедина жо, вацал, нилъги цо къоялъ гьанир руссизе кколаха, батӀалъи гьечӀо. Кинавго чи вуссулеб бакӀ гьаб буго. Ханги гьанив вуссула, хан гуревги гьанив вуссула, бизнесменал гьанир руссула, олигархал гьанир руссула. Аллагьас гьанир руссулеб къо лъикӀ абеги, хел ГӀабдужалил афандияс гӀемер абула, ахир битӀун ккезабеги, ахир битӀун ккезаб абилаш 82 вахарав чиясха. Жанищ дуда 82-ха. Гьелъ цинги гӀурмалъ ккелароан дида дун 57-йила вахилинав. Дун ЧӀикӀа вачӀараб заман букӀана 31 сон барав чиха. Жанищ дуда. Эбила 27 сонанахъ дун Хасавюрталиун 10 сон айилан лъида ккелан, сон къойилан кколари. Кида къадагӀаги рес гьечӀо чи, мукърукье балагьичӀогоха. Мукърукье балагьичӀо, букьаниги букьичӀонигиха. Нилъеда лъачӀо щумат. ГьабсагӀат цо 60 гъурущги кьун шагьаралде чи витӀан гъосабил алъухъ щиб бусилеб амух. 70 кьун бутӀанабил щиб бусилеб алъухъ амун. Гьелъ дов НухӀил заманиялъ букӀараб гӀумруялда данде ккун цогидал аварагаз заманалъ бугеб гӀумруялда данде ккун нилъер щиб бугеб? Нилъер 60, 70 сонха тӀокӀалъ гьечӀ. Гьелъулги кьижун, гӀемерисеб ине гулеб. 86, 24 сагӀат, 8 сагӀаталъ цинги кьижулев вугун чияс гӀумруялъул улеб 20 сонха. 8 сагӀат, 8 сагӀат хӀалтӀулеги те хутӀарав щив вугев цинги. Цо дагьаб бетӀер хӀалтӀизабизе кколаха, бетӀерха. БичӀчӀулев гури. Цинги дуниялалъул рукъуре Аллагьас нилъ малаикзабалъун ритӀун гьечӀо, магӀишатги гьабе, амма ахират кӀучезе бегьуларха. Гьаб кинабго проблема Дагъистаналъул буго ахират кӀучараб магӀишат гьабулел рукӀиялъ. Гьаб ахиратги рекӀеде щун магӀишат гьабулеан, гьаб гӀабай Аллагьас лъезе букӀараб баракатха, жанищ дудахъ. Гьелъ гъоб ахират кӀучеялъ абадиялъго гьанив вукӀулевилан ккун, гӀадамаз гӀадамал ккуне хутӀун буго гьанчӀи, бичӀчӀанищ дуда, хьул халалъиялъха. Гьеб живго щвараб бакӀ чиясда лъазе ккеларищ? Ккеларищ лъазе? Мун Махачкала, Москва поездалда рекӀун улев вугунани, дуя тӀадеги проводницаялъ абулев вуго, Москвалде щвезе дой хутӀун буго сагӀатинаб, гьебмахаги ихтилат кепалда вуго гьекъун, анаша бухӀун, таблеткаби гьарун, гӀаракъи гьекъун гьаги вуго, Поездалас гӀодов рещтӀулаха бащдаб къайги тӀатун, паспорт тӀад хутӀула гъосул, гӀарац тӀад хутӀула гъосул, ва къватӀив ватула цинги кӀиго милиционер, цинги ха доб азиатский хӀукуматазе релълъарав вугунани эмигрантилеген вачунулаха, гурищха? ГӀемер гӀакъуба-гӀазаб бихьул. Гьебго жо буго гьаб дуниялалъулги ахираталъулги, расги батӀалъи гьечӀеб. Расги батӀалъи гьечӀеб. Цо гӀолохъанаб махалъ, цо тохлъи кканиги, цо возраст араб махалъги чи вуссиз ккеларищха? Гурищ, вас вугев. Аллагьас тавфикъ кьегиха. Аллагьас гьадинан хаду-хадуги зияраталги гьаризе, цинги цоцалъ рекъонги рукӀизе бичӀчӀан щуда. Нилъ политикал гуро ругех, дун политик гурух, бичӀчӀулев гури. Политика хӀалев чи вукӀарани, цо мадрасаялъул директор гӀаги вахъилан, гьаб кӀалги кьунха. Цо гьитӀинав гӀаги росдал дибирлъун гӀаги вахъилан, дун политик гурух. Цинги ха, гьелъ нилъ руго Аллагьас дуниялалъул рокъой ритӀарал чи лагълъи гьабизе ГӀавжал афанди жакъа абухъех. Унгого лагълъи гьабулев чи къваригӀелечӀебщинаб жоялда регӀуларо. Аллагьас 24 сагӀат бихьизабун кин хвелебинамх. ГӀемерисегъа чӀанда хъурулев чи, махӀцарищин жавабулев чи кафе-ресторанахъги гӀодукӀун букӀула Дагъистаналъул динияб иш нухда бачулеб. Амма рогьалил какда гӀадан чи вихьуларо. Гурищха? Нецер кидаго абула, нижер авал машгитала кӀиго рацин цӀулароха, лъикӀ Къуръан цӀалулев вас вугонигиха. Гъура цинги цо часть гъура мадугьалихъ руго хӀалтӀизе рачӀарал таджикалги рукӀула. Дун гъо таджикалги нахъе рачани, гьалцуялги нахъе рачани, самолеталъеги, поездалъеги лъабго чиясе гуни бакӀ букӀуларин, чӀобого дов ине белищ алжаналъубе. Бегьуларелъидалха. Гьел каказе хьвадани, чӀумалги гьарунани, лишний жоялъе чи регӀуларо. БичӀчӀан щведа. Лишний жоялъе чи регӀуларо. Гьелъ нуца заман гӀадада хвезабуго, вацалха. БичӀчӀан щдутӀах. Цинги бокьара-бокьара абулел те, нилъеца Аллагьас гӀибадат гьабе, хӀалалаб боцӀи гьабе, магӀ гӀадин чӀезеги чӀан чи вукӀизе бегьуларо хьвагӀулев чиха. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев буго, Минанул ВустӀаялда хъвадулев гъосавха. Жиндаса гӀадамал ратӀа цо чияс гьаруни жив вуххулин хъвадулев буго гъос. Гъос живги какун гъозда цеве. Жив цӀакъ вуххулила, ще? Гъол жинда аскӀор ругони, жинца гъозул цӀунизе кколел хӀукъукъал ругила. Гъол нахъеялалъун. Ас дос бицараб харбидалъун жив вукьулев чи жиндаса нахъеги уларин хъвадулев буго гъосха, бичӀчӀанищ дутӀаха. ХӀалев чи нилъеда аскӀов щибабизе гъовха, цӀад барама нилъеда лъалад магӀарухъабехъе шушби ула, мушби ула, кинабго ула, гурищха асабехъ. Цинги ха, магӀаруллъиги бацӀцӀад гьабулаха. МагӀаруллъиги. Хе, ШагӀранияс хъвадулев жив цӀакъ вуххула, гъосие баркала кьелев хӀал букӀула жинда сагъаб гьир бурхаралъухъа. ДутӀа. Хадуб цӀакъ рагӀи буго, тушманас бицараб жуялъухъ балагьун жив вукьулев чи жиндасаги дувани уларилан. О СагӀадулайин вукӀан ЧӀикӀаса чи, гьав ГӀабдужалил афандиясе изну кьулаго, нугӀлъун ккурав вукӀарав гъов. О цо дежунияздул старшияс гӀадлу къуну жал гьарураб махалъ, къуйсиру СагӀид афандиясда сорухъ гъос гъосда баракула СагӀадуллагьин абун, нилъ рукьулев чийин абун буго, кагӀан гьукъаниги тӀохдаса вахунги чӀоларинха. Цо чиясе цо гӀадан юкьун йигунани, я кьадалъ муцӀа къанин абун чӀулев вуго, я гурдуинса вачӀунги чӀечӀо хутӀуларо гъоха. Аллагьас нилъее хӀакъикъияб рукьи кьеги, вацалха, хӀалеб жо гуроха. БичӀчӀанищ дутӀаха, хӀакъикъияб рукьи кьеги, гьеб хӀакъикъияб рукьи букьу-букьухъе бичулеб учузаб жуйде батичӀох. Эбел-инсудехунги кьеги, гӀалимзабазухунги кьеги, устарзабазухунги кьеги, магӀ гӀадин рукӀизе кколах, магӀ гӀадинах, мегӀер гӀадинах. МегӀерилавна СагӀид афандияс къуддиса сирругьу мегӀерин абуйла гъоб, цинги ха, доб гӀазу гӀадин биунги уларила гъобха, квас гӀадин гьуруца бачунги уларила гъоб, жиб ха цо бакӀала чӀумукӀуйлан. Чан кӀикӀунисев аниги алда мегӀер, алда мегӀер русу бакьулъ букӀула букӀулари? Нужеда умихьани гъоб? Я, бихьулар. Нилъеда цебеги букӀана, хадуги гьедин мегӀер гӀадин вукӀиз ккола, вац. Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьумма.